Tere! Mina olen Anneli siit Lilleoru aiast ja Aia Akadeemiast. Ja sel pühapäeval, 21. juunil, natuke pärast 11 hommikul, alustame järgmise Aia Akadeemiaga. Ja plaanis on tutvustada permakultuuri põhimõtteid. See on esimene kolmest Aia Akadeemiast sellise alapealkirjaga. Ja meil on plaanis rääkida siis täpsemalt ja uurida väga tähelepanelikult siin koha peal, kuidas taimed omavahel suhtlevad, millised on nende kontaktid ja mida tähendab head seltsilist taimed või nagu siis naabruses elavad taimed ja kuidas nad üksteist mõjutavad ja kuidas mõnikord võib aias hästi ilmselgelt näha olla, kui mõned taimed omavahel ei sobi. Et räägime ja vaatame, jalutame ringi ja uurime. Siis räägime veel mulchimisest, et miks mulchida oma peenraid, miks võib-olla mulchida õunapuude aluseid või marjapõõsaste aluseid, lillepeenraid, millega neid mulchida, mis mulch kuhugi sobib ja millele võib-olla üldse ei sobi või millistele taimedele. Ja kuidas mulchimine mõjutab sinu aia mullastikku ja nende taimede alust ja mis toitained võib-olla sealt mulchist tuleb. Nii et kõigest sellest juba täpsemalt sel pühapäeval tule kindlasti Aia Akadeemiasse ja kohtume põnevusega, jään teid ootama.